grup band asal Amerika Serikat, Dream Theater sukses menghibur penonton yang area parkir A dan B Stadion Manahan Solo, Rabu tanggal 10 Agustus tahun 2022 malam. 5 personel Dream Theater, James Labrie sebagai vokal, John Myung pada bass, John Petrucci pada gitar, Jordan Rudess pada keyboard, dan Mike Mangini pada drum tampil prima. Lagu pertama yang dibawakan adalah lagu yang meraih Grammy Award, yakni The Alien. Disusul lagu berikutnya, Awaken the Master, Endless Sacrifice, Bridge in the Sky, Invisible Monster, About to Crash, The Ministry of Lost Souls, Afterglow, dan ditutup dengan The Count of Tuscany. Lagu-lagu tersebut membuat penonton yang datang dari berbagai kalangan usia bernyanyi bersama. Tak sedikit penonton mengabadikan konser itu dengan smartphone mereka. Di sela-sela aksi panggungnya, James Labrie pun menyapa penonton datang. Solo, teriaknya. Sontak, penonton langsung histeris menjawab salam dari James Labrie. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!